好，来，这个是16×16啊，是16 by 16mm material。那哪个吧？那个。现在来看好。It's not okay. Right now we test 6 by 6mm materials by 4 pieces. Six by 6 is okay. 是吧？是吧？好。是，好，这个可以没有事，好，啊，坐，好。Right now, you only 220 voltage. We test the circuiting because we worried about 14 by 14mm materials, 3mm thickness. Maybe it is difficult to circle, so right now we test. 像这个是成了那个啥的吗？这个就成了啥的是细管子，尽量这个卷也就卷这个，太卷就卷。再卷。但是那就是那下来是这样玩意儿。这管子少。吃的。管子编的就一样。差不多了，嚯！知道中间定啊，就是。知道中间定算了。那这刚才这偏一下这块啊。中间偏一下。真的还讲这个手艺娘，真的还真啥的。要把那个压了，哎，那样的话可能这个压子少了吧？少都没有压，上面没压，多压死了。Okay, 14 by 14 by 3mm. Pipe is okay. Finish. 好。哦。这边后变形小。倒上这个缝子。好。这他打他上一个。也比以前的轻松。该那个是。